सोच कितनी बेवफा, पर अपना भी तो फलसफा कर मुश्किल। Hello, ranai rais, daram Daniel nolum létík bokké mituk tapé kumríksudung. Silo mamuk suma sumapé video bonai péna pikang karon dém, karon dém lubi nolu tension yo. Karon dé hoise nolu tatkí kinpíla dungaipé Mising ommangko Sibsagar bokké Mojo Molangla rem monéko lendung émna. Mojo Molangné singer dé séko sinma ngoluk appíngké mébom sunam Sedi Melo. Asol point dé sémpé den ngolukké Mising omma lok Sedi Melo bí Mumbai bolo MTV Hustle TV reality show lo bí rap song competition ém iladung. Odokké appíngé bím support payé, Mising ommangé Misingé agé ngolu support sumam sé support biyén. To appíngé bím vote bila jikai payé. To kapé vote bipénamén appíngé supak ngok video sok screenshot dekhai biyé. So appíngé monojog la kapoto. Odokké supak data dém on mapé data dém on poyé. Odokké data dém on gela Play Store dop gítoka. So Play Store kahan gaya? O, second. Teng, open. Open gela supak search ko option so search toka Jio Cinema. So taye sé dunam pirak paglík popa keteng. To search ho gaya, search ho gaya supak install so install líktok appíngé so kutung kutung guri pe karta hai, download pe bhi karega. Odokké guys download ngam mogela open toka, open dodom kaik bolo TV show dopé nílík gela kaccha bomna gítoka, bacha ké photo ako kabeyé, so mapolai. Bacha ké photo ako kabeyé voting émna so dém click tok, click gela so katok, so appíngém nolum dekhai biyé so kato. So kapangé dubopé séko sékom vote bila lagji so Sedi Melo ma click toka odokké appíngé bím vote bitoka Mising ao hisapé. So ngokké sémpé Mising ao Sedi Melo ma appíngé vote bilayé odokké appíngé support tok appíngé ayangko bitok jate neki ngoluk Mising réngamém ainé kobor ko boma bila doko. So guys appíng katoi bopéda kapé ngo vote dém bitodi so appíngé vote dém bipotok jate neki tayé dugan matopé. So ngok video sén late kang to ajo kolom na malik gor pénamai so appíngé to main motor subito bopéna so silok video kap katon kapok kan like, comment, share, subscribe gela bell icon ém dobai péna mikpan sio silok video sa gong aba. Odokké guys, dupoto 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 video sé adai marapé ajon no share tok jate neki ngolukké Mising ommang Sedi Melo ma appíngé vote bisula dopé so appíngé share tok, kutai share tok mane tiko share dalan share tok. To odokké nolu mane mong ludu bona odokké appíngé vote dém bibitobong Mising hisapé odokké vote dém bigal jikai la payé appíngé. Odokké silok video sé gong abe silok lagam bye bye, thank you. मैं खड़ा हूँ, हौसला बुलंद है लेके मैं भी तो जरा।